Widzisz, o wszystko trzeba zadbać. Masz papierosa, daj. Zapalimy, co? No. To co, rozładowane? Hopy, inspektor przyjechał! To... Palenia nie ma. Ty co ty tu robisz? Co ty tam? Gdzie, co? Skąd, inspektor? ale Ładujemy się na dół, to hable pozbijać. Szybko. Już się nie ma. Weź to szybko. Szybko. Legislacji nie ma. Koniec. Co